Ass wis 14, tilawin tiqeddacin. Sidna Ɛisa iteddu, ittbeccir, ittawi lexbar n lxir n tgeldit n Ṛebbi. Inelmaden-is i 12 ddan yid-s, akked kra n tilawin i seg i d-issufeɣ lejnun. Meryem tamagdalit, Yana tameṭṭut n Cuza, lewkil n Hiṛudus, akked Suzana. Acuɣer tilawin teddunt d Yasuɛ? Acuɣer ismawen n tlawin-agi ttwabedren-d? Acuɣer d ayen yelhan d akken Yasuɛ ad yissin isem-iw?